Szczęść Boże wszystkim tym, co nas tutaj oglądają i słuchają. Mam tu takiego gościa, któremu zaraz idą coś padać, ale którego muszę na przykład zawerbować. Chciałbym zrobić werbung jego książki. Nazywa się Oryginowe gawędy. On notuje na taką gawęda zaroski po sprawie. Ale chciałem padać tak. Zaproszę zacnie wszystkich na taką szorkateju z nim i ze mną do Biblioteki Miejskiej na 17 o 18 godzinie na Wierek. Budynek Biblioteki Miejskiej Centralnej. Dzisiaj za to będziemy gadać z Eugenem zgodnicie o czym? O Dzieciątku i Mikołaju, bo to mamy te dwa największe święta, które już będą wnet i przy których będziecie mogli sobie to pooglądać na spokojnie. Eugen, jak to richtig z tymi naszymi godami i z tym Mikołajem je? No przodzi gryfnie witam wszystkich, którzy nas oglądają. To jest, ja bym mógł, wiele ja mam czasu, bo ja mogę gadać... No Kasik tak ze 15 minut góra. No. Bo to jest tak, u nas zawsze mi się śmiali, u nas tu na Śląsku, że Kasik w Ameryce 15 listopada świecą najsrogsza hojna w Nowym Jorku, potem prezydent włączył, Teroski przebili Englandery, bo oni już 2 listopada oświecili choinka. U nas zaduszki, a u nich już zaczyna fertać tym stodiosecki przeblikaniec disneyowski, bachraty hop, cwerk taki przeblecony za nie wiem za co, w tych biało-czerwonej takiej czopce cypl-mycy i to jest bezmać Mikołaj. U nas był zawsze Mikołaj, to był hop, to był biszof, to był biskup, on miał ta papieżano, tako srogo tyta i to był Mikołaj. Teraz już blank nikt, bo ten Mikołaj, ten telewizyjny, radiochowy, supermarketowy, to on teraz będzie loto od 2 listopada do połowy lutego. I całki czas loto Mikołaj. U nas zawsze na Śląsku było, że był Mikołaj i to ino 6 grudnia był Mikołaj, a potem dopiero byli gody dzieciątko. I zawsze przy Mikołaju dziecka dostawali, mieli się lepsi jak w innych krajach, bo gieszynki, no można nie gieszynki, dostawali 2 razy we grudniu, bo tego Mikołaja Mikołaj przynosił ladową do fuzekli maszkety, mniej gieszynki, więcej to były maszkety. Ale już 2 tygodnie skorzy starziki, ojce kazali dzieckom być moreśne, musieli być usłuchliwe, bo inaczej ten Mikołaj zamiast do fuzekli wciepnąć te maszkety, to wciepnął hasie albo oszkrabiny, a jeszcze i prątkiem wyszylał. Dopiero nie skorzy, we Wiliju pod hojna gieszynki dawało dzieciątko. Żaden tam przeblikaniec Mikołaj disneyowski i no to było dzieciątko. Mikołaj był 6, a dzieciątko było przy Wilii. I w ten czas byli gieszynki, ale gieszynki dostawali wszystkie. A przy Mikołaju to no wiedzieli ludzie, że to jest dla dziecek, te maszkety, dziecka byli. I kuchni, no. Nie było tego, że dziecka musieli być moreśne przed dzieciątkiem, bo dzieciątko każdemu dawało gieszynkę. A Mikołaj nie. Mikołaj dawał ino moreśnym dzieckom, usłuchliwym, a inaczej to było szkrabiny albo hasie. I teraz, kiedy Kasik usłyszał, tak fajnie mi powiedział, do tej knajpy kajochoza zawsze na piwo, bo tam idzie coś wecitego usłyszeć, tam zawsze to mi się potem przyda, jak pisze te swoje audycje albo coś. I widać takich 2 młodych ojców rozprawiał i ten jeden go do, wiesz, jak ten mój Jorguś, ten maluśki Jorguś, jak mu pięknie sklinął. I tu nie wstrzymał, bo to też tak jakoś przed Mikołajem było ojskiego roku, a żykać tą poradzi. A, dajcie pokój, panie Eugen, takie małe dzieci, żeby już poradziło. I to teraz wiecie, jak to wygląda między tym Mikołajem a dzieciątkiem, jak jest. Ten Mikołaj miał być. I teraz kuknijcie, my sam na Śląsku, ale i w całej Polsce, bo te prawe Ślązoki się teraz będą ciepać, że go do całej Polsce. Ale mamy
bez 430 kolendów. Leo, a zgodnie jako jest najwięcej puszczano w telewizji, w radioku, we różnych supermarketach. Jako kolenda jest najbardziej puszczano? No nie wiem, idzie zimacz, jak to tam, Jingle Bell czy coś No, takiego. jest Jingle Bell to jest najważniejsza polsko-śląsko kolenda. I tego Blank nie poradza spoko. Jeszcze Merry Christmas zostanie, a insze jakoś kolendy, i to te kolendy lecą od 2 listopada do połowy lutego. To już się nie do tego poskłada nijak, a przecież wszyscy wiedzieli, że ten Mikołaj był wzorowany na tym biszopie z IV wieku. To był biskup, richtig biskup, który jako dziecko, on miał się tak dobrze, że on wszystko, co on ino chciał, to on dostawał. Jak już potem był majorentny, już potem został księdzem, biskupem, to tak mu się to uzdało, że teraz by innym dzieckom, też tam byli biedne, trzeba by zacząć jakoś naboczność, pomagać. I od niego się wzięło te dawanie, tak co nikt, żaden nie widział, dawanie tych maszketów, tego co tym dzieckom najbardziej było potrzeba, do tej fuzekli i zawdy to było w nocy. No to widzę, że my tutaj jakby byli bardziej no, chrześcijańskie na tym Śląsku niż te kraje, które ten chrzest miały przed nami. Albo północ, bo Polska miała północ. Nie? A my tu mieli troszkę wcześniej, było jakieś 100 lat. Ale co to się stało, że na tym Śląsku tego Mikołaja i te dzieciątko, bo dzieciątko to jest pumbuczek. To tak jakbyś przynosił kieszynki pumbuczek. U nas było tak, że jednak ludzie do tych zwykłów, do tych swoich ludowych zwykłów byli bardziej przybadani. Oni piastowali, flejgowali, a tam już indziej to jest moda. Wszystko, co było modne, to wtedy było ważne. U nas jeszcze nie, bo jeszcze na Śląsku słychać o tym Mikołaju. Dziecka w przedszkolach teraz mają tego Mikołaja. I najgorzej jeszcze przy tym tyrają działchy Mikołaje. Ludzie, babecka cycato, pełnoszustka tako fedrująco, w keculce z jednej szlajfki sztofu zrobiono i to ma być Mikołaj. Tego się mają dziecka bądź, mają być usuchliwe, mają być moreśne, bo taki Mikołaj co, w nocy nie przyjdzie. On by można do mnie, jakby przyszedł, to bych nie miał nic naprzeciw. No ja, może rek, No. bo tak to może się przyśnić. No. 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 No, a takim troszkę młodszym by się i zdała tako, nie? No też by się zdała, ale to niech się same To niech się same poszukają. poszukają, a bez telewizji one ich nie Tak, pokazują. tak, No to bez też jest. telewizji, No, to- tym bardziej jak widzisz, my mamy tego Mikołaja nie ino z kuli tych kieszynków, ale i z kuli tego, co by nasze dzieciska miały trochę moresu, nie? Ja, Nie, bo żeby... o to chodziło. Te dziecka mieli słuchać, a teraz obejrzyj się. Teraz nie ma. Teraz dziecku nie możesz nic nawet powiedzieć, bo cię zaraz ojce tak ochrzanu, że nie będziesz wiedział, jak się skryć. Bo dzieckom wszystko wolno. Ja teraz, tu mi się wspomniało taki pampuń w Maciejkowicach, w Starym Chorzowie. Tam było kupa dziecek i oni na tego czekali na tego Mikołaja i ten Mikołaj przyszedł, tam dowo, tym poradził pożykać, coś zaśpiewał, jakoś kolenda, każdemu tam te maszkiety dał. I teraz, kiedy Mikołaj tak patrzy na ten jeden siedzi w ece, tam takim winklu i ślim to jak, po jakim tak ślim to? Bo wyście Mikołaju są podani na ta ciga, co ojciec zeszły tydzień ją zaszlachtował, bo już mleka nie dawała. No, ale to i te dziecka musieli być usłuchliwe, co by dostać te maszkiety, a dzieciątko przynosiło każdemu. I teraz jeszcze, bo tu jest przy tym dzieciątku jest jeszcze jeden taki, co od księgi mnie to też steruje. Godo się, że kładzie się talerzyk przy wili, kładzie się jeden talerz próżny. Dla jakiegoś wędrowca, jakiegoś wędrusa, nie. Mnie stare Ślązoki, te właśnie z Maciekowic, tam z Piekor, z Bytonia usprawiali, nie, ten talerz nie jest dla wędrusa.
Zaraz rzekł po jakim. To jest ino dla pombuczka, bo pombuczek przy każdym wilijnym stole siedzi. Przylazuje dzieciątko. A zawdy wszystkie w tych obejściach takich gospodarstwa sztrabowali dźwirze łociepom siana, co by się bieda na bezrok nie wryła. Także nie mogli mieć talerza do wandrusa, bo oni nie puścili żadnego, co by się bieda nie wyryła. No ja. I zawdy musiało być przy stole nie do pory jodło. Ja nie wiem, skany się wziął 12 waży na stole. Już Gloger w tej swojej encyklopedii staropolskiej pisał, że biedne, chudobne ludzie mieli 5. Tam jakieś barzy zabrane mieli 7, 9, a już takie piękne ludzie to mieli do 13, ale zawdy nie do pory tego jodła było. No ale, A nie te 12, jak to teraz w szany go dają. no ale Eugen, trzeba sobie padać coś takiego. Kiedyś kultura ta była przekazywana z ojca na synka. A dzisiaj z telewizora na radiok, z radioka Bez komputer. na Baltli, bez Ja. komputer. I to jest coś takiego, że ktoś pomyślał, że wszyscy muszą mieć wyglajchowaną tako sama. Tako sama ma być nad Morzem Śródziemnym, jak nad Bałtykiem, ma być tako samo nad Atlantykiem, jak nad Pacyfikiem. I to jest źle, bo richtig najlepiej, jak wszystko jest zróżnicowane. I nie ma się co dziwić. Granica mentalności jest między Ślązokami a Polakami, między Ślązokami a powiedzmy sobie Niemcami. Bo ja ci powiem, mnie jest najbliżej tak do Czechów. Choć tam w Czechach nie ma katolików, a ja katolik, No, ale mentalność i te obyczaje są mi bliższe jak obyczaje innych nacji, nie? No. Mnie całki czas bogowie łazi trafił ich taką, no nie była godą, jak to my zawsze Ślązoki na cudze godomy, ale taką działka kasik spod Warszawy i rodu, że u nas jest Mikołaj, do te maszkiety, dzieciątko kieszynki, a tam i na to go aleście panie Eugen ogupli, 2 razy w miesiącu te dziecka mają dostawać, albo jeszcze mi żyknijcie, że na Wielkanoc też kieszynki. I tu mi chnet z gęby wyleciał, bo jeszcze był ten zajączek u nas. Było. I to, że teraz się piastuje jeszcze więcej u nas na Śląsku, można, my Ślązoki wstali już z tych kolan, nie? No ja. I no my jeszcze się nie szczrekli całkiem. Ale dobrze chociaż, że te zwyki, Mikołaj i te dzieciątko, to je piastowane u nas. I teraz, czy to będzie, no nie wiem, wierzący, niewierzący, ale ten Mikołaj ma być i te dzieciątko, weta wilio, ta noc wilijno, też ma być. I tak na tym by my dzisiaj skończyli. Myślę, że wam się podobało i przyjdziecie na ten tref do biblioteki i tam będziecie się mogli jeszcze dopytać i co najwyżej idą nawet padać, że my się Kasik nie mylimy i że jest inaczej. No to obejrzymy tego 17 z Pombuczkiem. Na dzisiaj to by było już tyle.